Vanua cava ga o sema tiko mai kina mai vanua tani, vaka tale ga kina na yasana e 14 na noda vanua. Vakanuinui vinaka levu na kena sa vakacagau e dua tale na siga ni qaravi tavi ena siga vinaka edaidai. Nodaru yawa ni kena rogoci tiko na serekali Namaki ena mataka edaidai na Mama Koula ni Utoqu. Isevu ni veikilai qo sa mequ vulo Wainigalili. E muloci au dina meu serelaka vei kemuni. Na ilesu ni sala ni veikilai au qumia kena ki. Noqu a se cakacaka tu ena baqe na BSP. E tekivu vakasakasaka na veikilai qo, e dau keveti kena vosa ka vukaca na o. Tavusoi ena veidinati mai na kena soso, dabe vinaka meu tevuka yani na kena icoco. Vusolo na veitalanoa me 13 na yabaki. I noqu turaga dreu, o koi Vola Bogi ni Yavi. Tabana ni bula kei na waqa mo veiqaravi, rosi ni veivakamenemenei daru kaci. Uncle Jubibi, dau kacivi vei iratou na luvequ. Ni vaka ko bula tu vakavunikau ni vakacegu. Nomu veilesiyaki voli ena Lomaiviti levu, veisokoyaki ena kena waqa ni bera na nomu lesu. Lakeba ki Taveuni na kena mua sa bola. Korovou Tailevu vata kei Sigatoka. Lesi sara ki Levuka kei na isala sa coba. Lomaiviti raraba e kena valenivolavola. Cuvu Nadroga na nomu koro e kilai. Mataqali o Lewe i Nadroga ko kena bai. Yavusa Louvatu na kabasi mo volai. I sa Ratu Viliame Leleavula Gonewai. Sa kania tequ na titobu ni veikilai qoka. Va na yabaki neitou a vuvale vata ka karona. Sega ni dau tu vakasuka ena noqu oga, e noqu vale e Seaview Drive mai Sigatoka. E lili na loa ena ilesilesi ki Levuka. O Rosi sa lai waqa semasema na nona bula. Dewa mai ki Viti levu me qarai na icula. Koromumu tekivu sa tatau i sa aucuva. Rui mosi dina ni sega na veisau me laurai. Ni sa guce kece na sasaga vakavuniwai. Ra soli sele nona vuvale ka me bula mai. Mositi au ni veitalatala qo e tawa tadrai. Isa nona iotioti ni Moniti au nanuma, itukutuku mosi au kinoca e noqu bula. Ki nona ilago na agilosi ni Kalou sa vura. Sa kacivi koya lesu na Kalou ni lewe vuqa. Savu na itukutuku ki na weka kece ga. Tawa kinoci na yaluma ni ra rogo kidroa. Tacina kece na ganena ra mosita e kea. Au nona next of kin ke na yaco e dua na ka. Vei iratou na tacina, isa au rui lomana. Bulou kei Wai ni gone duadua sara. Seba vata kei Josh rau tagi lagalaga. Ka qase duadua vei iratou ko Asenaca. Vei au e sa dua dina na ka na kena mosi. Niu vakila ena doleki koso na noqu rosi. Sa na balolo ni vakanananu na kena bogi. Sasaga kece e bera ni Kalou sa kaci oti. Dreve kece nona ituvatuva ni bula qoka. Adi Mereani kei Merewai rau sa loloma. Ratu Viliame kei Asi ra vakasosolo toka me lai liuliu ni tabana ni bula ki Lautoka. Vinaka vakalevu Rosi na nomu bula, ni yalomu rui rarama ka seka vula. Keitou sa mai dolea e mosi ni o kauta me karoni yacova ni si na kau vulavula. Rosi, au sa vakanuinui ki na mataka oya kei na noda Kalou levu meda veitata. Sobu na vakacegu ki na weka kece ga, nomu na vakacegu vua na daunilewa. Me sa tini tale ki Viti na noqu yaluma, tamata vinaka ka dina, lewa na ka e vuqa. O na mate ni bera na veilewai mo nanuma, salusalu ni lolosi mai vei Andy na Uluvula. Ia vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, vakaciriloloma dina na veitalatala oya ena siga vinaka nikua, na nodaru iwase ni gauna ni vakatawa, nomu serekali namaki ena Viti FM. Qai rogoca tale tiko yani ena Facebook page na Viti FM, vola na nomu serekali.